Пии аймаа 1924 чылда 4 апрельде тӧстелген. Пӱӱнгі кӱнде мында 17 муң азыра чуртағҷы чуртапча. Ол Сойан тағларының идеенде, арығ тайғалар, суғлар-кӧллер чайылчатхан илбек чирде орныхча. Че ӧӧн ис-пай аны саблапчатхан кізілер полчалар. Аймахтың 95 чылын пайрамнирға аал чӧптерінің, хазых, ӱгредіг паза даа пасха учреждениелернің ӧмелері соон сӱрістіре ирт турғаннар. Полғаннаң ла аймахты тилідерге улуғ хозым итче. Чӧрімде араласханнарның санында ідӧк Кербі аалдағы «Ах тура» пірігістің кізілері полғаннар. Олар хакас чонның культуразын кӧдірерге кӧп кӱс салчалар. Мында піс, ниме, мастер-класс кӧзітчебіс, оберег итчебіс. Бирута Дмитриевна ағылған пістің коллективтең хада. Анаң ары анда оберег, килзеңер, кӧрерзер. Тадар оберегі, хазахтар оберегі итчебіс. А чей ағылғабыс. Постың знаменитый Ах тураның чейін, кӧк чейді. 95 чыл аразына Пии аймааның омазы илееде алыс парған. Пу син тус аразына мында тӧрт тӧл алысхан. Улуғ туста мында тӧреенең чуртапчатхан кізілер паза пасха чирлердең кӧскеннер пар. Прайзының пір пӧгін — аймахтың чуртазын чахсы саринзар алыстырарға. Пайрамға полған на аал чӧбі позының тархын пулуңазын тимнеп килген. Кем дее музей, кем дее сомнар паза даа пасха чапсых кӧзідіглер тиксі аймахтың чуртазын чарытханнар. Сағамғы туста полған на чуртағҷыны ирткен тустардаң халған ис-пайыбысты хайраллап халар пӧгін сағыссыратча. Шахта алай асылғлапчалар. Хайди-да чӱрек ағырчадыр. Піс анда чуртапчабыс, пістің ол саринда аршан, салғын, чаптых, ампер тіпчелер, исчебіс, вроде пу саринҷе парарлар, прай хазарлар. Чӱрек ағырчадыр. Прай мына, как Ағбаннаң килзең, пу пеер сартыхса, тӱсчетсең, прай чил ниме полза, хап-хара ла полчадыр. Нимедең тынҷаң. Пии аймааның ӱлӱкӱнінде аймахтың чуртазын тилідерге кӧп кӱс салчатхан улусты республика правительствозының сыйыхтарынаң паза аймах пазының аарластығ пічіктерінең таныхтааннар. Пайрамда кибірліг кӧп чылығ сӧстер паза алғыстар читірілгеннер.